А имам Ахьмэд дыдэ и дей цӏыхубз гуэр къэкӏуауэ щыта. Мыпхуэдэу зыгуэр зыгуэр яду сэ сщӏэрэ, мис ауэдэу арат абы и лэжьыгъэри. Жэщым мазэ нэхукӏэ щыд къохъу жиӏа. Зэми нэхуу щыд къохъу жиӏа. Дыгъэ нэху щыӏэу. Аитӏур зэуасэу тщэну жери йоупщӏ. Хьэмэрэ щхьэхуэу яхуэтщӏыну жери. Арати, игъэщӏэгъуа сыт мыхьэм щхьэ фыщӏэупщӏэну? Мыхьэм щхьэ ди щхьэ бгъэузрэ жиӏэ хуэдэу. Арати, иужькӏэ щӏэупщӏэжри, хэт ар абы къыщӏэупщӏа жери. Мыуэдэм и шыпхъущ ар икӏи Бишр аль-Хафи жери. Арауэ щытмэ, Абы нэгъуэщӏ жиӏа жиӏэн хуейр. А жэщым вдамрэ махуэм вдамрэ зэхуэдэ жиӏа? Хьэуэ жиӏа тӏэкӏунитӏэ щхьэщокӏ. А махуэм ддар нэхъ екӏу мэхъу, а жэщым нэхъ. Нтӏэ жиӏа зэхуэдэ уасэкӏэ фымыщэ. Фэ, фэ унагъуэ псоми фарищапхъэщ жиӏа.